Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bayanu ilajil bukhli. Bermula ini itu penjelasan pengobatan kikir. I'lam annal bukhla sababuhu hubbul mali. Wa li hubbil mali sababani. Ahaduhuma hubbu syahawati allati la wusula ilaiha illa bil mali ma'a tulil amali. Fa innal insana law alima annahu yamutu ba'da yaumin, rubbama annahu kana la yabkhalu bimalihi. Izil qadaru alladhi yahtaju ilaihi fi yaumin au fi syahrin au fi sanatin qaribun. Wa in kana qasiral amal. Walakin kana lahu auladun qamal waladu maqama tulil amali. Fa innahu yuqaddiru baqa'ahum ka baqa'i nafsih. Fayumsiku li ajlihi. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh kikir itu bermula sebabnya kikir itu cinta harta. Ya, nyan phon that tateupeue. Ya, sebab kikir, sebab kriet adalah cinta terhadap harta. Walil hubbil mali sababani. Dan sabit bagi cinta harta itu dua sebab. Pakon ureuëng geucintai terhadap harta. Alasan jih na dua boh sebab. Ahaduhuma hubbu syahawati allati la wusula ilaiha illa bil mali ma'a tulil amal. Bermula salah satu kedua dua sebab itu cinta keinginan-keinginan allati yang tidak ada sampai kepadanya keinginan kecuali dengan harta beserta panjang angan-angan. Alasan cinta kepada harta yang pertama adalah karena cinta terhadap bermacam-macam selera. Na keinginan meunoe, keinginan meudeh, selera meunoe, selera meudeh. Selera nyan han sampai, han tercapai selera tersebut melainkan dengan harta. Karena na selera yang ingin geucapai, cara capai selera nyan meucéh dengan harta, maka cinta teuk nyan terhadap harta. Tamah lom panyang angan-angan. Nah, beserta panyang angan-angan. Fa innal insana, maka sesungguhnya manusia, jikalau meyakini ia manusia akan bahwasungguhnya manusia itu mati ia sesudah satu hari, itu terkadang-kadang bahwasungguhnya manusia itu ada ia itu tidak kikir ianya manusia dengan hartanya. Karena mesti ada terjadi le selera gaya. Ya, tapi angan-angan hana panyang, nyan beda cit masalah jih. Beda kelakuan ureuëng. Nyoe lheueh le selera yang perantaraan untuk sampai kepada selera nyan harta, meutamah lom ngon panyang angan-angan. Karena manusia nyoe bila geuyakin droe maté lheueh uroe nyoe. Lheueh siuroe keu siuroe, geutakdirkan maté siuroe keu siuroe. Nyan terkadang-kadang gobnyan han kriet dengan harta. Pakon han kriet? Karena bermula kadar alladzi yang berhajat ianya manusia kepadanya harta pada satu hari atau pada satu bulan atau pada satu tahun itu dekat ia. Kadar masa yang geubutuhkan lé gobnyan kepada harta, bila geuteukeudi nyan siuroe, atau geuteukeudi nyan sibuleuen, atau geuteukeudi nyan sithon, nyan krab that kadar nyan, hana le peureulée. Ya? Meuseu geuteukeudi droe maté siuroe nyoe, berarti harta nyang gobnyan butuh adalah untuk siuroe. Meunyoe geuteukeudi maté geuh lheueh buleuen nyoe, harta nyang gobnyan butuh untuk sibuleuen. Meunyoe maté geuh lam thon nyoe, berarti harta nyang gobnyan butuh adalah sithon. Nah, jadi nyang leubeh daripada sithon nyan, nyan han kriet geuh. Ya, nyan meunyoe ureuëng hana panyang angan-angan. Wa in kana kasiral amal. Dan jika ada ia seseorang itu yang pendek angan-angan. Walakin, dan akan tetapi, adalah bagi seseorang itu aulad. Angan-angan hana panyang, maté toe geutakdirkan geuh. Cuman aneuk miet na meudua lhée atau lhée peuet limong. Ya, hai aulad jamaah. Ya, lhée peuet limong. Ya. Qamal waladu maqama tulil amal. Niscaya berposisilah anak pada posisi panjang angan-angan. Droe geuh hana panyang angan-angan, tapi aneuk miet ramé bacut. Nyan aneuk miet nyan bak makna panyang angan-angan. Nyan ban. Pakon? Fa innahu yuqaddiru baqa'ahum ka baqa'i nafsih. Karena sesungguhnya seseorang itu mentakdirkan ianya seseorang akan kekal mereka itu anak sama seperti kekal dirinya. Karena nyang geuteukeudi keukai aneuk saban geuteukeudi keukai droe geuh. Ya, meuseu geuteukeudi keukai droe geuh sidroe. Nyoe seb siuroe. Aneuk geulimong geuteukeudi keukai aneuk siuroe. Man sidroe tamah limong kan kana, kan ka 6 uroe. Meunyoe geuteukeudi keukai droe geuh sibuleuen, aneuk sibuleuen, ka 6 buleuen. Meunyoe geuteukeudi keukai droe geuh sithon, aneuk geuh limong boh, kan ka 6 thon. Ya, jadi aneuk nyan pada posisi panyang angan. Ulôn geuteukeudi droe geuh 10 thon, aneuk geuh nam boh. Ya, 60 thon, tamah gobnyan 10 thon, ka 70 thon peureulée breueh. Nyan bah. Jadi, pribadi ureuëng kadang-kadang droe geuh hana panyang angan-angan, geutakdirkan maté nyan akrab, paling teulat jih sithon, maka aneuk gobnyan nyan pada makna panyang angan-angan. Fayumsiku li ajlihim, maka menahan ia karena mereka itu. Ya, kriet terhadap harta karena aneuk. Bék hana peue pajoh lé aneuk. Walidzalika qala alaihi salam, dan karena demikian berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al waladu mabkhalatun, majbanatun, majhalatun." Bermula anak itu kikir, lagi takut, lagi bodoh. Arti jih, aneuk menyebabkan ureuëng kikir. Aneuk menyebabkan ureuëng takot. Aneuk menyebabkan ureuëng jahil. Gara-gara geupike keu aneuk kriet. Gara-gara geupike keu aneuk geusuon. Teuingat meunyoe maté gobnyan teuk hana soe bi bu aneuk. Óh lheueh nyan gara-gara geupike keu aneuk hana geujak mita ileumèe. Majhalah, majbanah, óh lheueh nyan mabakhalah. Nyan bah. Kiban? Maneuk beuleu. Ya, maneuk, ya, beuleu. Tapi, ya, peue kheun bèk jeuet keu penyebab nyang atra-atra nyan mandum. Bèk jeuet keu penyebab jahé, bèk jeuet keu penyebab takot. Ha, kriet kan? Ya, nyan dosa kan ka hana. Peue kheun droe ka hana panyang angan-angan. Berarti hana tercela sifeuet nyang na bak droe. Tapi gara-gara geupike keu aneuk bunoe menyebabkan. Ya. Dan menyebabkan pih pada makna agaknya panyang angan-angan. Karena geupike leubeh daripada droe, yaitu geupike keu aneuk. Gimana? Urusan nyan. Ya, nyang keu gara-gara nyan kadang kriet ureueng. Gara-gara aneuk nyan keupeue kheun kewajiban nafakah terhadap aneuk, terhadap keluarga, ya, menyebabkan ureueng jeuet keu kriet. Walaupun gobnyan kadang-kadang kon ureueng panyang angan-angan. Pakon jeuet keu kriet? Bèk hana peue tinggai keu aneuk miet, bèk hana peue jipajoh lé aneuk miet. Meuseu ureueng droe sidroe, peurumoh sidroe, aneuk limong. Peureulèe bu kon tujoh boh bungkôh. Ya. Na ureueng lakèe saboh bungkôh kan jeuet ubit. Bak peureulèe bu tujoh boh bungkôh. Keubutuhan keuh. Ya. Nyang meuseu keu uroe nyan. Meuseu geupike keu singoh. Na bu 14 boh bungkôh ka lheueh jeuet ubit. Uroe nyoe tujoh, singoh tujoh. Nyan bah. Tapi meunyoe sidroe geunoe, meunyoe na bu tujoh boh bungkôh, kon nam boh ka jeuet geujok gob. Nah. Nyan bak bu tujoh boh bungkôh, tujoh geuh dalam keluarga, laki-laki hana jeuet gob. Hana. Hana leubeh. Nah. Hana, ya kriet, hana kriet lom sabab hana leubeh. Tapi bak geuingat keu hana peue jipajoh lé awak nyoe, nyan inan bermakna lagèe ureueng panyang angan. Ya. Lagèe ureueng meunoe hana geuwoe u rumoh, gohlom na jajan keu singoh beungoh. Ya, ureueng ka mita raseuki uroe nyoe hana geuwoe lom u rumoh, gohlom na ongkoh moto keu aneuk singoh jak sikula, gohlom na jajan keu singoh. Nyan kon kareuna geupike droe geuh udép singoh beungoh. Nyoe geupike droe geuh maté teumalam, peurtama aneuk hana jak sikula kareuna ka maté yah. Ha? Ya. Teumalam maté tu, peue geupike keu singoh beungoh. Ya. Nyan aneuk pih hana peureulèe jajan. Ya. Ka maté yah, peue jak sikula. Ya. Nyan dari geudeh jak sikula. Ya. Pike lé ureueng laén. Dan teuka keu jajan keu sikula deuh. Bak ureueng beuet hana peureulèe jajan. Fa idzanḍafa ila dzalika khauful faqri wa qillatus siqati bimaji'ir rizqi qawiyal bukhlu la mahalata. Maka apabila bergabung kepada demikian panjang angan-angan atau pada makam panjang angan-angan, oleh peue bergabung? Oleh takut kefakiran dan oleh dit kepercayaan dengan datang rezeki, niscaya kuatlah kikir, la mahalata, tidak boleh tidak. Ya. Meusé meusapat. Yo keu gasien ngon panyang angan. Meugabong dua. Ya, yo keu gasien, atau panyang angan-angan deungon hana siqah, hana peucaya até geuh deungon janji Allah Taala teuntang rezeki. Deungon datang rezeki, cara-cara datang rezeki. Nyan pasti kriet nyan kuat. Han jeuet han, tidak boleh tidak. Meunyoe ureuëng hana yo keu gasien, atau yakin geuh nyan deungon sebab-sebab, deungon janji teuntang rezeki, nyan hana pasti kriet geuh, walaupun gobnyan panyang angan-angan. Ya, peureulée-peureulée nyang keuneuk bloe pulan lusa ka lheueh meujanji ngon ma aneuk miet. Lusa, nama hana peue kadang teungoh na lé. Nyang meunyoe ureuëng yakin gobnyan siqah até ngon janji-janji rezeki. Meunyoe até gobnyan hana kuat, uma hana kubi nyoe. Sabab lusa na kumeujanji kuat bloe bajée ma aneuk miet. Takot hana péng teungoh. Han geujeuet bi sih. Tapi meunyoe ureuëng siqah kadang-kadang geujeuet bi. Jadi, meunyoe ureuëng panyang angan-angan, tapi hana yo keu gasien, atau panyang angan-angan, tetapi yakin deuh deungon janji Allah, nyan tateukeudi kriet han kuat. Ya, tapi meunyoe meusapat, panyang angan-angan ureuëng dan yo keu gasien, nyan dipastikan kriet. La mahalata, han jeuet han. Nyan sebab yang pertama. Cinta kepada harta plus, ya, panyang angan-angan. Ya. As-sababus tsani ay yuhibba ainal mali. Bermula sebab yang kedua itu bahwa cinta ia akan in harta. Sebab kedua ureuëng kriet, cit keu ôn péng nyan nyang cinta geuh. Keu diri harta jih. Teuga péng, hana teupat peugah sayang geuh. Nah, atau teuga blang, meunan sayang that. Nyoe jih bunoe kon diri harta kan, cinta geuh, kon in harta. Cinta kepada harta likot meusebab deungon selera. Nyang keubeh buet gobnyan punya selera. Gara-gara selera nyan menyebabkan cinta harta. Meunyoe inoe kon gara-gara selera, ya, putra si harta nyan sayang that. Nyan, bang. Peue nyang geu-eu sayang geuh. Ya. Geu-eu iték, sayang keu iték. Ya, geu-eu kaméng, sayang keu kaméng. Jangan sayang keu kaméng ngon keu aneuk. Aneuk geulo-geulo pajoh bu, kaméng beutroe. Ya, keunan ureuëng? Ya. Bèk ilèe ka pajoh bu, mana ka leumpok kaméng. Ya, serta kaméng ilèe, nyan lheueh sempat lheueh leumpok kaméng tu baru pajoh bu. Ya. Nyang penting leumo bak ikab lé jamok. Ya, masalah droe geuikab lé pitok lam weue leumo hana bubu. Ya, teungoh duek broh leumo teungoh meugreb. Nyan na pitok nyang raya-raya geulan. Beutôi sakét nyan ikab. Ya, ikab droe lé pitok, hana kira. Nyang penting, ya, leumo bèk ka jamok. Bèk broh leumo lé. Nyan meunyoe keu seumayang deh hana cerita. Faminan nasi man ma'ahu ma yakfihi li baqiyati umurih. Maka sebahagian daripada manusia itu si man, Yang beserta nyaman, yang sabit beserta nyaman itu barang yang mencukupi ianya barang, nah, akan dia nyaman, li baqiyati umurihi, bagi sisa umur nyaman. Idza iqtasara ala ma jarat bihi adatuhu binafaqatih. Apabila mempadai ia nyaman di atas barang yang berlaku dengannya barang oleh kebiasaan nyaman dengan nafakah nyaman. Wa tafdulu alafun, dan lebihlah beribu-ribu. Ya, wa huwa syaikhun, padahal dia nyaman itu orang tua. Bila waladin, dengan tidak ada anak. Wa ma'ahu amwalun katsiratun, dan beserta nyaman itu harta yang banyak. Wala tasmahu nafsuhu bi ikhrajiz zakat, padahal tidak dibolehkan oleh nafsu nyaman dengan mengeluarkan zakat. Ya. Na ya ureuëng, gobnyan keucukupan seumur hidup. Nyoe na umu 40 treuk meuseue. Umu galeb, tinggai umu nyan 40 treuk. Na harta geuh, meunyoe geupajoh mantong seucara adat, nya, bu, eungkôt, kuah, nyan, pakaian ganti tahun meuseue kan? Nya, meunyoe geubeulanja seucara adat, seb geupajoh harta nyan siumu udeb. Bahkan na leubeh lom meuribée-ribée. Nya, na leubeh péng kadang-kadang meu-3000 dinar. Nya, atau meujuta-juta bak keudeh. Ha, lheueh nyan gobnyan ka peue kheun, ka tuha. Nyang cukôp gura lom aneuk geuh na. Ha, lheueh nyan harta sajan geuh le, tapi han geutem teubiet jakeuet. Ha, pakon han geutem teubiet jakeuet? Saya han geutem geupeudeh. Ha, geupeudeh tingat geuh keu gak ceutok phon. Ha, nyang geutabu bijèh. Ha? Até ka jeuet ie lagèe nyoe, wak jok-jok kah keu gob. Ha, latée gitu. Sayang geuh hana teubiet jakeuet. Harta gobnyan untuk sisa umu seb geupajoh. Leubeh le gobnyan ka tuha, aneuk geuh lom tan. Tapi na ureuëng nyang keujadian jih meunan. Nyang kon le nyang meunan kan? Nah, hai tem peumeu'ah lé jiwa untuk teubiet jakeuet. Wala bimudawati nafsi, dan tidak dimaafkan oleh jiwanya, tidak dibolehkan oleh jiwanya, bimudawati nafsi, dengan pengobatan dirinya. Sakét geuh. Ha. Ikheun lé jiwa pun nak jak rumoh sakét. Ha. Kan jak rumoh sakét nyan teuk ka habéh péng. Bloe ubat. Ya, neusaba-saba mantong, tinggai péng bacut. Ya, trok bak droe sakét, han geutem ubat. Ya. Bimudawati nafsih indal marad. Bal sara muhibban lid dananiri. Akan tetapi jadi yang seseorang itu yang cinta ia bagi dinar. Isyqan laha, karena rindu baginya dinar. Yaltazzu biwujudiha, yang merasa lazatnya seseorang dengan adanya dinar. Fi yadihi, di dalam tangannya seseorang. Wa bi qudratihi alaiha, dan dengan kesanggupannya seseorang di atasnya dinar. Fayakhzinuha tahtal ardi, maka menyimpan ia seseorang kanya dinar di bawah bumoe. Jadi, gobnyan peue kheun, jakeuet han geutem peuteubiet, até sakét han geumubat. Ya, teugeue péng nyan cinta geuseunang. Rindu that péng. Ya, oleh nyan merasa lazat. Merasa lazat dengan na péng lam jaroe. Nyan meunyoe taneuk peurasa dan bayang agak tatong kan teu ubeut tanyoe. Teu ubeut tanyoe teu karab uroe raya kan. Nya, péng uroe raya tanyoe kana. Uroe raya 10 uroe treuk. Nyan meukeuna péng sajan teuh saat taeu. Seunang teuh taeu na péng seunang pajan uroe raya. Seunang that. Nyoe ureuëng nyan gaya nyan teuh. Merasa mangat, merasa lezat dengan na péng lam jaroe. Artinya merasa lezat dengan sanggup gobnyan di ateueh geupeuna péng. Maka geucok péng nyan geusimpan, pat geusimpan, iyup bumoe, geukueh uruek geutanom. Wa huwa ya'lamu annahu yamutu. Padahal dia seseorang itu meyakini ia akan bahwasanya itu akan mati. Geuteupeue droe akan mati. Tapi pèh, ha, ka kuh. Fatadhi'u, maka sia-sia ianya dinar. Au ya'khudhuha a'da'uhu, atau mengambil akannya dinar oleh musuh-musuhnya. Nyan lheueh geuteunom nyang hana geureumpok peugah bak gob. Ya? Mangkon sia-sia péng dinar. Droe geuh hana geupakée, ureuëng laén hana jipakée. Nya hana jiteupeue, ka geuteunom di bumoe. Atau tateukeudi itupat, icok lé musoh. Wa ma'a hadza fala tasmahu nafsuhu bi ay ya'kula au yatasaddaqa minha bihabbatin wahidatin. Dan beserta ini maka tidak dibolehkan oleh dirinya dengan bahwa makan ianya seseorang atau bersedekah ia seseorang daripada dinar dengan biji yang satu. Péng nyang leubeh bunoe geukueh uruek geuteunom, geuteupeue, geuyakin droe geumaté. Ya, maka meunyoe geuyakin droe geumaté, peue nyan dinar nyan péng ka geuteunom nyan dua macam. Meunyoe kon sia-sia ka geuicok lé musoh. Ya, dubnan iéleumé geuh geuteupeue teuntang nyan, teutapi han item lé jiwa geuh nyan geucok péng nyan untuk pajoh. Ya, itam lé jiwa geuh, tidak dibolehkan. Ya, atau untuk geumeuseudeukah, sineuk mantong. Ya, lam kawan dinar nyang leubeh bunoe, sineuk dinar mantong meuseudeukah, han item jiwa geuh, itam. Wa hadza mardun lil qalbi azimun asirul ilaji. Dan bermula ini itu penyakit bagi hati yang besar ianya penyakit, lagi yang sukarlah pengobatan. Nyan penyakit, nyan cinta kepada ain harta, nyan penyakit nyang rayeuk bagi até dan susah that ubat. Nyan bah. Nyan atra likot bunoe. Hana that susah. Sabab cinta kepada harta kon diri harta yang dicintai. Tapi karena na tujuan-tujuan yang lain. Lagée ureuëng teungoh geusaho péng neuk bloe Honda. Nyan sayang keu péng nyan karena Honda nyang reuncana keuneuk bloe. Atau ureuëng teungoh keubah-keubah péng keuneuk bloe moto. Nyan kriet keu péng nyan karena moto nyang reuncana keuneuk bloe. Kon diri péng. Tapi meunyoe nyang keudua tanyoe, yaitu cinta kepada diri harta. Ha. Ya. Sabab sikah bimaji'ir rizki, sikah dengan datang harta, nyan tawakal. Ha. Tawakal, lé nyan nyang teuyakin lé geutanyoe kan rezeki nyan asoe peuet. Nyan hana meucéh beutôi tingkat aulia tadi baru meunan. Ya. Bak tawakal, percaya até dengan putra yang akan dijanjikan lé Allah. Salah satu janji Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezekimu dan sesuatu yang sudah dijanjikan. Makna jih peue rezeki geutanyoe nyan jatah. Ya. Meunyoe jatah, meusti trok. Han jeuet cok lé gob. Jatah gob han jeuet cok, jatah geutanyoe han jeuet cok lé gob. Nyan rezeki peue? Rezeki, Peue kheun, meunyoe rezeki madmun, cit nyan hana payah tausaha. Jadi, mandum geutanyoe, teumasok awam basyar, awam makhluk, harus siqah até geutanyoe, percaya até geutanyoe deungon janji Allah. Khususnya menyangkut dengan rezeki. Mesti nyang tu. Hana meucéh beu ureuëng arif. Tanyoe nyang awam pun geuyue nyan. Sabab ureuëng le paki-paki nyan kheun tuhmah keu rezeki. Curiga keu rezeki. Curiga keu rezeki nyan bahaya. Bahaya iman. Paki keunoe paki meudeh. Ya. Hana paki-paki jih. Udeb ju. Ya. Dikata udeb nyan na keudroe. Cuman? Paki bak nyang, tapaki-paki bak nyang kon mazmum. Nyan cit peuhék droe ngon atra hana teuntée. Atra hana butuh. Nyang ka tapeuhék droe di geutanyoe bak atra nyang hana butuh. Tapi meunyoe rezeki mazmum meunoe asoe pruet nyan atra nyang tabutuhkan lé geutanyoe. Nah. Nyan sagai-sagai han jeuet paki-paki bak rezeki nyan. Bak rezeki mazmum, nyan meunyoe hana tawakal geutanyoe dosa. Rezeki asoe pruet untuk peukong tuboh seucara adat, untuk peutheun nyawöng seucara adat. Nyan meunyoe hana tawakal bak rezeki nyan dosa. Pakon dosa? Sabab nyan rezeki nyan mazmum, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bina makhluk nyang meujak-meujak di ateueh rhueng bumoe nyan rezeki tanggong lé Allah. Até tapaki-paki atra nyan sama dengan hana yakin keu atra nyan gitu. Dosa nyan. Tapaki-paki lé geutanyoe, taandai-andai, tacuriga keupada rezeki nyang kon rezeki mazmum. Nyan ka tapeuhék droe teuh deungon sesuatu yang tidak kita butuh. Lagée ureuëng peugah, peureulée, peureulée mantong. Teuma jih hana peureulée mantong. Teuma jih, oh, hana ngon tajak-jak, hai teh hana mantong kah hana tajak-jak. Oh, na nyang peureulée tajak, ya cok. Hana kacok, hana kujak. Nah, kan? Nah. Kan nyoe tak saweue aneuk miet. Meuti kai teupeu lé aneuk miet ayah jih ngon Honda, kan jeuet nak saweue ngon Honda. Nyan hana ibu aneuk miet nyoe nak saweue lôn beungon moto. Pai na meunan. Teuntang, teuntang peureulée. Karena, hon di bunoe, eh? Karena tak gop ejak moto, tanyoe moto pih. Padahai hana peureulée. Hai geutanyoe teungku-teungku nyang kon beuna moto, bak tanyoe tajak keunoe tajak keudeh. Nyang keu kupu tajak keunoe tajak keudeh. Teuh hana moto, peugah hana tajak keunoe hana tajak keudeh. Oh, geutanyoe ipeureulée gob, ipeureulée gob, ya cok. Nyang moto ipeuet gob-gob. Nyan jih ya cok teungku ngon Chevrolet. Ha, beutôi kan? Ha. Nyan tinggai duek tok, itu nyang minyeuk hana boh, seulendeh hana gantoe, bahan hana gantoe. Bina seudeukah tinggai mandum. Perasaan, eh? Perasaan peureulée, peureulée buet nyan. Dah. La siyaman fi kibaris sanni, leubeh-leubeh lom pada rayeuk thon. Wa huwa mardun muzminun, dan bermula dianya penyakit itu penyakit ureuëng tuha. Mardun muzminun, maksud penyakit yang berkepanjangan. Masa-masa, muzminun nyan masa-masa. Nyan penyakit nyang bunoe nyan. Geupeugah penyakit nyang rayeuk bagi até susah ubat. Nyan tamah lom iduek penyakit nyan bak ureuëng tuha. Penyakit puih peuubat, iduek lom bak ureuëng tuha. Meupeunyakit ureuëng tuha pih hana puih tapeuubat. Peulom peunyakit puih ubat iduek bak ureuëng tuha. Meupeunyakit ureuëng tuha pih hana lé tapeuubat. Peue sakét, sakét ureuëng tuha. Adak tabar meusakét that, han puléh. Sakét ureuëng tuha. Nyan sakét, sakét biasa, tapi bak ureuëng tuha itu. Nyoe peunyakét nyoe, azimun asirul ilaj. Peunyakét rayeuk, peuubat puih, iduek lom bak ureuëng tuha. Nyan ka kheueh peunyakét timu masa, yue preh maté teukai. Nyan, meunyoe keu puléh hana harapan. Wala yurja, la yurja ilajuhu. Tidak diharapkan akan pengobatannya penyakit. Ka. Wa misalu sahibihi misalu rajulin asyaqa syakhsan fa ahabba rasulahu li nafsihi. Summa nasiya mahbubahu washtaghala bi rasulihi. Bermula umpama sahib pemiliknya harta, itu umpama seseorang yang rindu ia akan seseorang yang lain. Fa ahabba rasulahu, maka mencintai ianya laki-laki akan utusannya seseorang bagi dirinya laki-laki. Kemudian lupa ianya laki-laki akan kekasihnya. Washtaghala birasulihi, dan sibuk ianya laki-laki dengan utusannya kekasih. Ya, peugah contoh lé Imam Ghazali, sidroe ureuëng cinta geuh si A, cinta keu si B. Ya. Lheueh cinta keu si B, ijih icinta keupada utusan si B. Peugah nyoe A lôn ureuëng yue jak lé si B. Yue peugah bak droe pelan-pelan, "Oh, gét, piôh, piôh lé." Nyan cok tika-tika leueng gét yue kan. Karena cinta keu utusan. Pakon cinta keu utusan? Karena utusan nyan utusan kekasih. Cinta keu Dudoe awak cinta-cinta keu utusan nyan. Ka tuwoe keu kekasih jih. Ka lheueh ka sibuk ngon awak poh nyan. Ka tuwoe keu ureuëng po surat. Sibuk ngon awak poh nyang ka surat. Pakon meunan nyan contoh, pakon meunan bandingan jih. Fa innad dananira rasulun yuballighu ilal hajat. Karena sesungguhnya dinar, uang, itu adalah utusan yang menyampaikan ia kepada hajat. Péng nyan adalah utusan geutanyoe untuk ipeutrok geutanyoe kepada kebutuhan-kebutuhan geutanyoe. Fasarat mahbubatan lidzalik, maka jadi ianya dinar itu yang dicintakan karena demikian. Padahai nyang cinta geutanyoe hajat ipat. Dinar tukang peutrok hajat. Até dudoe ureuëng ka geucinta kepada dinar. Kon lé cinta geuh nyan kepada hajat, tapi ka geucinta kepada yang menyampaikan hajat geuh nyan. Li'annal musila ilal ladzizi ladzizun, karena bahwa sungguh yang menyampaikan kepada yang lazat itu lazat. Yang menyampaikan kepada yang lazat, lazat. Sarana lagée huköm tujuan jih. Nyan tujuan lazat, nyan sarana jih lazat jih. Pakon tuwoe keu mahbub? Ya, pakon tuwoe keu mahbub nyang asli, keu hajat jih. Ya? Ya. Meusti tapeugah meunoe, ureuëng cinta keu mak. Mak geuh nyan geukirém surat meulalu pos. Ibeudôh awak pos jak jok surat keu geuh nyan. Ya. Sama dengan mak, awak pos nyan takheun, awak kantô pos, utusan mak geuh. Dudoe geuh nyan lalée geutreuk ngon awak kantô pos. Ya, ka tuwoe geuh keu mak geuh. Ya. Nyoe geuh nyan sih. Ya, nyang keubeh buet geuh nyan adalah na keupeurluan. Peurluan nyan baru sampai deungon harta. Dudoe ka meubalek, ka roh geucinta harta kon lé tujuan. Ya, pakon meunan? Karena harta bunoe yang menyampaikan kepada tujuan. Tujuan itu lazat. Yang menyampaikan kepada tujuan juga lazat. Li'annal musila ilal ladzidz ladzidun. Tabiat manusia kan dicintai yang lazat-lazat. Ha, nafsu deh. Tsumma qad tanassal hajati. Kemudian sungguh, ya, melupakan ia akan segala hajat-hajatnya. Tanasa, ya, takalluf, ya. Ya. Geupeutuwoe-tuwoe droe geuh keu hajat. Wa yasirudz dzahabu indahu ka'annahu mahbubun fi nafsih. Dan jadilah emas di sisinya manusia, di sisinya seseorang, itu seolah-olahnya emas itu kekasih pada dirinya emas. Itu yang dicintakan pada dirinya emas. Jadi, teudong balek. Ya. Cinta keu méuh kon keu diri méuh seubeunajih. Karena méuh yang menyampaikan kepada hajat. Lom balek, seolah-olah méuh nyan, nyan keuh nyan hajat. Ya, nyang mahbub geuh nyan teuh hajat. Emas yang menyampaikan kepada mahbub. Jadi dong balek, seolah-olah emas itulah mahbub pada dirinya emas. Ka geucintai méuh bak diri méuh nyan. Padahai kan geucintai keu méuh li ghairih, bukan li nafsihnya. Bukan keu diri méuh. Karena tujuan. Wa huwa ghayatud dalal, dan bermula dianya seseorang itu, dan bermula dianya jadi emas seolah-olah mahbub itu habis-habis sesat. Keunan telepon. Gimana? Jauh that. Nyan muphom kan surah nyan kan? Hah? Ureuëng cinta geuh keu moto. Péng nyan nyang menyampaikan keu moto. Sebenarnya geuh nyan hana cinta keu péng. Cuman cinta keu péng gara-gara geuh cinta keu moto. Moto péng nyan rasul. Nyang tidak peugah hajat, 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 hajat bagi tengok. Dudong balik. Ya. Péng jeuet keu cinta geuh nyan. Ka kon lé moto. Ya. Padahai nyang beutôi-beutôi cinta geuh nyan meusti moto. Péng karena penyebab sagai. Wasilah sarana geuh. Até dudoe geuh nyan geucintai péng, diri péng. Bal man ra'a bainahu wa bainal hajari farqan fahuwa jahilun. Nah, nyan tanyoe bah keunan ghayatud dalal. Habéh-habéh sesat. Bahkan bermula siman yang melihat nyaman antaranya méuh dan antara batée. Nah, akan peue lihat akan perbedaan, maka bermula nyaman itu jahil. Illa min haitsu qada'u hajatihi bihi. Kecuali dari segi, ya, menunaikan hajatnya seseorang dengan nyaman. Meunyoe ureuëng geukalon beda antara diri batée ngon diri méuh, nyan bangai. Na perbedaan antara diri batée ngon diri méuh. Nyan jahé. Pat beda méuh nyoe ngon batée? Hana beda. Kecuali baru ka jahé pu, min haitsu tertunai hajat dengan nyaman. Ya. Beda jih peue kan? Nyoe ngon méuh nyoe jeuet tabloe breueh, ngon batée han jeuet. Diri méuh, diri batée saban. Nah, cuma yang membedakan pu ngon méuh nyoe jeuet tabloe breueh, ngon batée han jeuet. Nah, bah. Tandai jih, meuseu méuh nyan hai bi breueh, nyan na beda jih ngon batée. Jadi yang membedakan harta dengan yang bukan harta itu adalah segi menunaikan hajat. Meunyoe hana teutunai hajat, hana beda harta ngon kon harta. Meunyoe kon harta nyan untuk sampai hajat, keupeue harta nyan? Nyan bang buah. Ini hajat nyan dua macam, hajat pura-pura, hajat biet-biet. Hajat inoe donya pura-pura, hajat uroe akhirat biet-biet. Lagée ureuëng arif hana saban, hana beda makanan ngon tanoh, nah. Oke? Ya, meunan. Pat beda nyang bu sikaméng ngon tanoh, hana beda. Pakon hana beda? Bak nyan di pajoh tanoh, sikit beda. Jiwan pajoh makanan, teuh beda. Meunyoe teuh pajoh tanoh, teuh beda, ka hana beda tanoh nyang ngon sikaméng. Hajat atra nyang jeuet han. Nyang beutôi hajat. Kata-kata hajatun nyan, nyan atra nyang mesti. Nyan hajat. Meunyoe nyang hana mesti, nyan kon hajat. Jeuet tajak u keudè ngon Honda. Moto nyan nyoe hajat. Ka hana, kon hajat kan? Pakon kon hajat? Hai, trok di u keudè ngon kon moto. Ngon Honda. Han trok tajak u keudè meunyoe kon ngon Honda. Nyan Honda nyan hajat. Nyan. Trok tajak u keudè ngon itangen. Honda kon hajat. Nyang hajat pu itangen. Atra nyang mesti. Ya? Untuk takejar waktu. Upo takejar waktu, nyang ka taduek-duek lah. Dia takejar waktu, duek-duek. Kan dia kejar waktu untuk ibadat. Nyan mabuk. Laén lah. Nyan. Aki kita nyang peureulèe ni. Nah, boleh. Jadi hajat, peureulée, peunteng, nyan beda-beda ai. Ya? Hajat, peunteng. Hai dalam bahasa Indonesia ka ipeubeda cit. Kebutuhan primer. Lheueh nyan na sekunder. Lheueh nyan na kebutuhan kui kheun leuks. Keulhèe macam kebutuhan, nyan ka beda cit. Nyan cit bahasa aju hajat. Allah qadil hajat. Allah yang menunaikan hajat. Asai ka tahajat lé geutanyoe, nyan tunaikan lé Allah. Nyoe atra nyan hajat geutanyoe, nyoe, nyan Allah Taala tunaikan. Hana geupeugah Allah Taala akan menunaikan yang penting-penting. Hana, yang penting nyan elastis that, nyang meunurot tanyoe penting. Atra nyang penting meunurot si A, hana penting meunurot si B. Peureulée meunurot si A, hana peureulée meunurot si B. Tanyoe teupeugah penting that moto, saboh asai ka bèk bulut, penting bèk ugok di dalam. Bak ureueng kaya na penting moto nyan? Hana kan? Nah, tapi meunyoe hajat bunoe atra nyang mesti na. Nyan Allah Taala neutunaikan hajat kita. Nyan, bah. Hana nyang hajat, ya, hana peureulée. Hajat bunoe kan atra nyang mesti na. Bèk meunoe, bèk tapeugah ureueng nyang cedera hana peureulée gaki. Peureulée, ya. Ya? Ureueng, nyang penting ureueng cedera hana hajat, ya. Hana peureulée gaki, peureulée gaki. Mah hana geutunaikan lé Allah. Paina tipèk dudoe gaki, ya. Ha, betul kan? Ya. Jadi dalam kehidupan putra nyang hajat, ya. Ureueng cedera. Na hajat gaki petu? Hana, ya. Meupeunténg pih hana. Meupeureulée pih that. Bèk lam peunténg, meupeureulée that. Jadi karena kamoe hajat-hajat, igoe pih meu. Ya? Lom sambung tu. Hana nyang tabarô lé nyoe hai tem nyang na Honda. Tabarô kamoe peureulée keu Honda ni. Agak lam bak uroe kamoe. Sambung-sambung, meunyoe sama-sama hana peureulée, Bu. Itu barô hana Honda, tabarô hana jak lah. Murah. Jadi kok hemat lah. Kon nyoe jak hana ngon tajak-jak, nyang peureulée tajak teuka. Ah, ka peureulée keu Honda. Peureulée keu Honda, ka peureulée keu mi Honda lah. Peureulée keu péng ngon jak-jak uroe nyan lah. Padahai nyang hana Honda, peue jai nyang hana peureulée. Nah, na kuah mantong ngon eungkôt di rumoh, ka beureh. Ya? Ya, ka payah na keu bakso lah. Sabab ka na ngon jak, ya pajoh bakso. Meunyoe ngon tapak, peue bakso. Ha. Jadi, meusambung-sambung, meusambung-sambung. Padahai nyang leubeh buet kon hajat. Dudoe tadakwa-dakwa hajat. Masing-masing mendakwakan hajat. Meugabuek tu deh. Na jaweueb lom kon nyan atra hana pat tailak, peue tapeugah hana pat tailak. Kamoe meunan mandum, aci bèk meu. Ha? Ka. Fal fadilu an qadri hajatihi wal hajru bi masabatin wahidatin. Maka bermula yang lebih daripada kadar hajatnya seseorang dan anak batu bi masabatin wahidatin, itu dengan posisi yang satu. Nyang leubeh daripada kadar hajat dan aneuk batée nyan hana beda. Harta yang lebih daripada kadar hajat dengan aneuk batée hana beda. Nyambung. Hah? Cék goe na peureulée droen keu aneuk batée nyoe? Hana. Lampôh jih na peureulée? Peureulée, peue peureulée? Hai, peue lé tapula teungoh. Uroe nyoe na peureulée lampôh nyan? Hana. Uroe nyoe na hajat droen lampôh nyan? Hana. Na beda aneuk batée nyoe ngon lampôh jih? Hana beda kan? Aneuk batée hana butuh, lampôh jih pih hana butuh. Pat beda mandua? Nah. Maka yang membedakan antara harta ngon nyang kon harta, nyang keuh min haitsu menyampaikan hajat. Meunyoe kon segi menyampaikan hajat, nyan hana beda antara méuh ngon aneuk batée. Harta yang leubeh daripada hajat geutanyoe, nyan hana peureulée. Watée hana peureulée keupada harta nyan, maka saban lagée hana tapeureulée keu aneuk batée. Na ureuëng keubah aneuk batée, pat-pat lé tapakée teungoh keubah ju lé. Pat-pat lé tapakée teungoh hana kan? Nah. Nyan ban peugah lé Imam Al-Ghazali rahimahullah. Jadi, atra yang leubeh daripada kadar hajat dan aneuk batée nyan adalah berada satu posisi, saboh glah dua ya. Harta yang leubeh daripada kadar hajat saban dengan aneuk batée. Fahadhihi asbabu hubbil mali. Maka bermula ini, itu segala sebab-sebab cinta harta. Ya, meunyoe nyang keubeh buet sebab jih dua macam, dudoe, meucabeueng-cabeueng ho laén, ya, ikheun asbab. Ya. Nyang keubeh buet kan sababani lagée bunoe kan? Cinta keinginan yang tidak sampai melainkan harta. Yang kedua, cinta diri harta. Jih bunoe sebab kriet. Nyoe sebab-sebab. Nyoe hai sebab cinta harta. Dua macam. Dudoe meucabeueng ho-ho laén, maka terjadilah banyak sebab. Oh, tidak. Kadar hajat itu na mengikuti perkembangan zaman? Tidak. Apabila kita tidak ikut perkembangan zaman. Nah. Hah? Hai peue perkembangan zaman? Meuseu rumoh hana bulut watée ujeuen, hana tutong watée uroe. Ya, aneuk miet han sakét, itakeubah lam rumoh nyan. Na péng dua neuk, aman takeubah inan. Kan ka jeuet udeb, kan? Oh, zaman nyoe rumoh ka raya-raya. Na ureuëng ka raya-raya rumoh nyan meugeubloe that. Meugeubloe that lam rumoh raya nyan. Na rumoh, na kama di rumoh nyan meutujoh boh. Gobnyan nyang geubloe-bloe lam saboh kama nyan. Nam boh treuk nyan meuboh dah. Meutang ujak dah. Nyoe talhôh nyan lam sithon nyan hana habéh tapak lom geugilhôh. Nyang hajat keu rumoh raya nyan peue? Buleuen phon hu lampu tu. Buleuen keudua soe jak peulon nyan. Di beungoh beudôh ureuëng jak peulon lampu. Lampu bak trah nyoe, lampu likot dapu jih. Dudoe ka mulai malam yoh hana peuhu. Man rumoh raya hana peuhu lampu. Ka meuganang. Hayeue rumoh nujôh. Aneuk miet ramé. Aneuk miet nyan han jak duek i rumoh yah. Nyang ureueng raya rumoh nyan teungoh hana meucocok rumoh raya nyan. Di maté droe hana geutanyoe pih. Nyang aduek aneuk nyang ka kaya jih ka lheueh peugöt rumoh raya droe. Ié aneuk nyang gasien jih hana ipeureulèe rumoh raya, han ék sampoe brôk, han ék ibayeue listrik. Jih peureulèe péng, nyang na péng di bak rumoh raya nyan, padub yue rumoh nyan, nyan 7 miliar. Soe tulak? Nah, ureueng hana teuingat keu lôn keunan. Nyang na rumoh teuiduek péng nyoe bak rumoh 7 miliar. Nyang tulot gasien, atau nyang tulot duek rumoh. Ngon peue nyang tulak? Ka dua ni. Meupeukara ujong ada. Ya? Ya, meupeukara ujong. Jadi, tilagèe nyan hayeue awak Amerika hana ipeugöt rumoh. Sekarang maté, ya, pat jamoe saboh nyang maté juga dah. Nyang kan hajat, ya. Tapi di zaman sudah model itu, tapi itu bukan hajat. Ya, anak-anak peureulèe hajat. Assalamualaikum, Abi. Ureueng nyang seumayang jamaah sajan awak Wahabi, sah seumayang? Seumayang jamaah sajan awak Wahabi. Nyang peue imum Wahabi, peue sapo sah ngon awak Wahabi. Eh? Meunyoe imum Wahabi, hana sah, hana sah. Wahabi tu. Ya, Wahabi. Mulai baik dikeue, Pak. Meunyoe taboh sah ngon awak Wahabi, hana meudaleh. Taboh sah tadong sajan awak Wahabi nyoe. Taboh sah keu mantong lam awak Wahabi, taboh jamaah. Nyang jeuet keu imum jih ureueng sah seumayang. Kan? Ya. Seb rukun-rukun seumayang. Ya. Syarat-syarat jih seb. Nyan sah taikot. Meunyoe imum kadang-kadang beda. Beda ngon geutanyoe. Apabila geutanyoe taikot seumayang imum hana sah, nyan sah taikot. Nyang panyang ni, teudawa. Maksud sidroe ureueng berdasarkan ileumèe geutanyoe, itikeuet jih sesat. Menurut ileumèe geutanyoe, itikeuet jih sesat. Nyan seumayang jih kiban? Ya. Mam nyang hana sah, syarat sah seumayang kan beuislam. Hai syarat sah seumayang kan beusah niet. Syarat sah niet kan beuiman dan Islam kan? Beuislam kan? Meunyoe Islam hana sah, hana sah niet. Meunyoe hana sah niet, hana sah seumayang. Nyan dawa lom. Kiban meunyoe ureueng nyang dikeue nyang sesat, pasék nyang peue hana? Pasék. Meunyoe pasék, na sah udeb hana? Hana sah. Meu ureueng inong droe jih nyan, aneuk luwa nikah mandum, bèk nyan nak tanya. Ya, kan? Ureueng inong droe jih nyan, aneuk geuh nyan, aneuk luwa nikah dum. Bèk nyan nak tanya. Putra jih, meunyoe ureueng, ya, itikeuet keu nyan salah, pasék. Ya, mam ya ureueng pasék. Han sah meunikah aneuk. Nyang han sah meunikah aneuk, berarti aneuk geuh nyan di luwa nikah. Aneuk bajeueng aneuk geuh nyan. Bèk nak tanyong nyan, ulang pesan dah. Ya. Peue kheun, bèk ta kasus, eh? Kaedah jih peue? Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi.